Croeso i ystafell Hengwrt ac i arddangosfa newydd y 4 llyfr. Cyfle unigryw i weld 4 o brif lawysgrifau'r genedl sydd yn cynnwys ein llenyddiaeth Gymraeg gynharaf wedi dod yn hyd i un ystafell am y tro cyntaf erioed. Mae yma drysorau arbennig yn y Llyfrgell Genedlaethol ar hyd y blynyddoedd, ond am y tro cyntaf rydyn ni'n dod â thrysorau o sefydliadau eraill hefyd i ymuno â llawysgrifau'r genedl. Llyfr Du Caerfyrddin a Llyfr Taliesin o gasgliad Llyfrgell Genedlaethol, Llyfr Aneirin o Lyfrgell Caerdydd a Llyfr Coch Hergest o Goleg Iesu Rhydychen. Trysorau llenyddol cynnar y Cymru i gyd ynghyd am y tro cyntaf erioed. Albanwr o'r enw William Forbes Skene yn ôl yn y 4eg ganrif ar 15 oedd y cyntaf i danlinellu pwysigrwydd y 4 prif llawysgrif a welir yn yr arddangosfa yma. Scotyn oedd Skene, gŵr a oedd â diddordeb arbennig ganddo fo'n hanes yr Alban, ac felly yn y cerddi cynnar sydd yn y llawysgrif, yr oedd i brif ddiddordeb o, fel ag yr oedden nhw'n adlewyrchu hanes yr hen ogledd yr ardal honno yn ne'r Alban a gogledd Lloegr, lle roedd teyrnasoedd brythonig yn ôl yn yr oesau tywyll fel maen nhw'n cael ei galw yn y cyfnod Cristnogol cynnar. Fo danlinellodd bwysigrwydd y Llyfr Du, Llyfr Taliesin, Llyfr Aneirin a Llyfr Coch Hergest fel tystiolaeth hanesyddol. A'i destun o a gyhoeddwyd yn gyntaf yn 1868 a roddodd gipolwg cyntaf ni ar bwysigrwydd cynnwys y llawysgrifau. Felly mae'n bwysig gweld gydag arddangosfa heddiw, mae gyda gwaith Skene yr ydyn ni'n dechrau ein bod ni wedi rhoi trysorau eraill yn ein harddangosfa. Llyfr Du Caerfyrddin, yma'n Llyfrgell Genedlaethol ydy'r casgliad hynna sydd gyda ni o farddoniaeth Gymraeg. Ac mewn gwirionedd mae'n llwyr haeddu'r statws i ganddo fel y bwysicaf o'n llawysgrifau cynnar ni. Nawr, mewn un llaw yma'r llawysgrif wedi ysgrifennu tua canol y 10eg ganrif ar 10 yn ystod oes y tywysogion, ac mae'n cynnwys amrywiaeth o gerddi crefyddol, o ganu mawl seciwlar, ac hefyd o gerddi sy'n ymwneud â'r chwedlau Cymraeg cynnar, yn arbennig felly gerddi sy'n ymwneud â chwedl Myrddin. Am ryw reswm mae'r mynach a ysgrifennodd y llawysgrif wedi dod â'r cyfan ynghyd mewn un gyfrol. Ac mae'n gyfle felly i weld pethau od mewn llenyddiaeth Gymraeg fel cerddi yn ymwneud â chwedl Myrddin. Myrddin gwahanol iawn i'r chwedl Arthuraidd diweddarach wrth gwrs. Myrddin sydd yn ffigur sydd wedi mynd yn wallgof ar ôl brwydr yn yr hen ogledd ac sydd yn byw mewn fforest yn yr ardal sydd bellach yn yr Alban ac sydd yn siarad gyda choeden ac yn yr achos yma gyda mochyn bach ac yn proffwydo dyfodol i genedl. A dyma'r hyn a welir yn yr agoriad sydd o'ch blaen chi yn yr arddangosfa. Myrddin wyllt, y cymeriad gorffwyll ar ôl brwydr sydd yn siarad gyda mochyn. Mae Llyfr Taliesin ychydig yn ddiweddarach o ran dyddiad na Llyfr Du Caerfyrddin, gan fod wedi ysgrifennu ar ôl oes y tywysogion. Ond mae yna honni beth bynnag fod yn Llyfr Taliesin rai cerddi y gellir y dyddio yn ôl i ddiwedd y 6eg ganrif. Os felly, dyma lawysgrif sydd yn cynnwys ein llenyddiaeth gynharaf. Cerddi wedi tadogi ar Taliesin. Nid Taliesin y ffigur chwedlonol diweddarach, ond Taliesin oedd yn fardd, oedd yn canu i gerddi i Urien a'i fab Owain yn yr ardal yr hen ogledd, yng ngogledd Lloegr a de'r Alban, yn ôl yn y 6eg ganrif. Oes, mae yna gerddi gwahanol yn y llawysgrif, yn gerddi a dadogir ar Taliesin, yn gerddi hefyd megis Armes Prydain Fawr, proffwydoliaeth o'r 10fed ganrif sy'n ymwneud â goresgyniad y Saeson yn y cyfnod. Mae yma gerddi sy'n ymwneud â marnad cynedda, Dylan Eilton, cymeriad chwedlonol hefyd, a hefyd mae ganddo ni gyfeiriadau cyntaf yn y gorllewin at gampau Ercwlf ac Alexander, ffigurau wrth gwrs sy'n ymwneud â'r traddodiad clasurol. Felly, mae yma amrywiaeth o gerddi, ond beth sydd yn cyplysu'r cyfan ydy'r ffaith bod nhw wedi cael eu tadogi yn ôl yn yr oesau canol ar y cymeriad yma Taliesin. Cymeriad oedd yn fardd, ond sy'n datblygu dros y canrifoedd i fod yn llawer iawn mwy na bardd oedd yn canu yn y 6eg ganrif. Mae'r llawysgrif
ar agor i ddangos brwydr argoed llwyfain. Brwydr a ymladdwyd yn yr hen ogledd ac mae'n bosib fod yma ddarlun unigryw ar fywyd y brwydro rhwng y Cymru neu'r Brythoniaid cynnar a'r Saeson yn y cyfnod hwnnw. Yn ôl yn oes y tywysogion yng nghanol y drydydd ganrif ar ddeg, fuath na ddau fynach ati i ysgrifennu llyfr Aneirin, a hynny yng Ngogledd Cymru. Mae rhan fwyaf o lawysgrifau Cymraeg yr Oesau Canol yn dod o dde Cymru, ond dyma eithriad, fi gredwn ni mai o Ogledd Cymru y daw llyfr Aneirin. Be maen nhw'n gopio? Wel, llenyddiaeth oedd wedi bod yn y traddodiad llafar yn ôl pob tebyg dros gyfnod o ganrifoedd. Fe honir fod y cerddi maen nhw yn gopio yn awdlau marnad cof am ryfelwyr fu farw mewn ymgyrch ar gatraeth yn ôl yn y 6eg ganrif. Roedd mynyddog Mwynfawr rheolwr tiriogaeth y Gododdin yn yr hen ogledd yn yr ardal a adnabyddir heddiw fel Caeredin. Wedi mynd ati i gasglu o'i amgylch osgordd o ryfelwyr mwyn ceisio gwthio'r Saeson yn ôl mewn ardal strategol sydd bellach yn gatraeth yn Swydd Efrog yn Lloegr. Ac mae yna ymgyrch ar ôl blwyddyn o yfed medd, mae yna ymgyrch i geisio gwthio'r Saeson yn ôl. Rydyn ni'n gwybod, wrth gwrs, mae beth sy'n digwydd ydy fod y Brythoniaid yn colli'r frwydr ac mae bron bob un ohonyn nhw yn marw. Mae'r bardd llys Aneirin yn mynd ati wedyn i geisio cofio a choffhau am yr rhai a fu farw yn y frwydr trwy gyfrwng cyfres o awdlau. A mae'r llawysgrif ar agor i ddangos y gyfres honno sy'n cyfeirio at unigolion arbennig a fu ar ôl cyfnod o baratoi trwy fedd am flwyddyn a fu farw yn y frwydr dyngedfennol honno. Llyfr Coch Hergest yw'r ddiweddaraf yn ôl dyddiad o'r 4 llyfr. Fe ysgrifennwyd ar ddiwedd y 4eg ganrif ar ddeg ac fe welir yn syth mae hi yw'r llawysgrif fwyaf o ran maint. Yn wir fe ellir dweud mae beth yw Llyfr Coch Hergest yw llyfrgell ynddi ei hunan. Mae yn y gyfrol hon bopeth yn wir heblaw am gerddi cynnar Llyfr Taliesin a Llyfr Aneirin, heblaw testunau crefyddol a chyfreithiol a heblaw cerddi cywyddwyr y 4eg ganrif ar ddeg. Felly mae yma dipyn bach o bopeth. 4 Cainc y Mabinogi, chwedlau Arthuraidd, traethawd meddygol, cerddi chwedl Llywarch-Hen a cherddi beirdd llys y tywysogion. Fe wyddon ni yn achos Llyfr Coch Hergest pwy ei ysgrifennodd, dyn o'r enw Hywel Fychan. Fe wyddon ni hefyd ar gyfer pwy oedd yn sgwennu, sef ar gyfer Hopcyn ap Thomas o Ynys Forgan, ger Abertawe. Felly mae ganddo ni gyd-destun ar gyfer llawysgrif y gellir ei hystyried fel uchafbwynt y traddodiad o ysgrifennu llawysgrifau Cymraeg yn yr Oesau Canol. Mae Llyfr Coch Hergest yn llyfrgell ynddi hunan. Mae'n llawysgrif hynod o bwysig. Mae wedi bod yn meddiant colegesu'r Rhydychen ers 1701 yn cael gofal mawr yn Rhydychen. Yn anffodus mae hi'n alltud, ond am y tro mi rydyn ni'n cael y fraint o'i chael hi yma yn Llyfrgell Genedlaethol i gwblhau y 4awd o lawysgrifau pwysicaf y genedl. Cnewyllyn yr arddangosfa yma yw 4 llyfr, 4 llawysgrif, ond mae yma drysorau eraill hefyd. Pan ddaeth sgin ar 4 llawysgrif ynghyd o ran tystiolaeth yn y 4eg ganrif ar 15, doedd na neb wedi sylweddoli pwysigrwydd llyfr gwyn Rhydderch. Mae'r llawysgrif honno yn yr arddangosfa ar hyn o bryd. Roedd llawysgrif Hendregadredd ar goll o hyd, dim ond ar ddechrau'r 20fed ganrif y daeth honno i'r fei mewn cwpwr dillad ym Mhorthmadog. Roedd llawysgrif Boston yn parhau i fod dros yr Iwerydd yn ddiweddar iawn yr ydyn ni wedi medru cael gafael ar y llawysgrif honno. Mae yna ragor na 4 llyfr felly yn yr arddangosfa hon. Mae yna drysorau eraill. Efallai gallwch chi feddwl am drysorau eraill y gellid i cynnwys mewn arddangosfa sydd yn rhoi sylw i lenyddiaeth gynnar y Gymraeg. Mae yna nifer, da ni'n dod â rhai ynghyd yn yr ystafell hon ac fe ellid llenwi'r ystafell hon lawer gwaith eto gydag eraill.